Herkese iyi akşamlar. Evet, şömine yapmayı kafaya koyup malzemeleri aldım. Daha sonra eve geldim, yapmaya başladım. Uzun zamandır istiyordum böyle bir şey. Yapayım, neden olmasın dedim. Aybüke ve Balım kendilerine ev yaptığını falan zannettiler. 3 gün boyunca bayağı bir yoğun bir şekilde uğraştım. Ama bence değdi. Çok güzel oldu. Kendimi çok seviyorum. Çok seviyorum. Evet, şöminemde kahve de yaptım. Onu ilerleyen zamanlarda atabilirim size. Bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Önüne de depost detayını unutmadım. Bugün gidip bir depost aldım. Şöminenin olmazsa olmazı posttur.